Obat batuk alami tradisional Indonesia merupakan negara yang kaya akan khasanah tanaman obat. Maka dari itu kita sebagai penduduk Indonesia tak ada salahnya memanfaatkan kekayaan alam tersebut. Selain mudah didapat, tanaman herbal ini juga memiliki efek samping yang lebih kecil dibanding obat-obat farmasi. Maka dari itu bagi Anda yang menderita penyakit batuk, bisa memanfaatkan tanaman obat di bawah ini untuk dijadikan obat batuk. Jeruk nipis. Selain untuk masakan, jeruk nipis sudah dikenal sejak dulu memiliki banyak khasiat, termasuk mengobati batuk. Ramuan jeruk nipis ini bisa dipadukan dengan madu atau kecap. Caranya, jeruk nipis dan madu, siapkan perasan jeruk nipis 1:1 dengan madu 1 sendok jeruk nipis tambah 1 sendok madu. Minum 2-3 kali sehari rutin sampai batuk sembuh. Teh jahe memadukan teh dengan jahe ternyata bisa bermanfaat untuk mengobati batuk. Caranya, siapkan 2-3 irisan jahe yang telah dibersihkan, kemudian campurkan pada segelas teh hangat. Minum sebanyak 2-3 kali sehari secara teratur hingga batuk reda. Belimbing. Wulu belimbing wulu yang dikenal dengan rasanya yang cukup asam ternyata bisa dijadikan sebagai obat tradisional untuk mengatasi batuk. Caranya, siapkan 10 buah belimbing wulu. Bersihkan lalu parut hingga halus. Masukkan dalam gelas kemudian tambahkan air dan sedikit garam. Setelah itu saring campuran tadi dan buang ampasnya. Minum hasil saringan tadi sebanyak 2 kali sehari pagi dan sore. Obat batuk berdahak jahe dan kencur. Siapkan jahe secukupnya dan juga sedikit kencur. Parut jahe hingga halus kemudian campur dengan kencur. Setelah itu rebus dengan segelas air hingga mendidih. Minum hasil rebusan tadi selagi hangat. Lakukan hal tersebut sehari 2 kali. Obat batuk kering kunyit dan merica kunyit sudah sejak lama dikenal sebagai tanaman yang kaya akan kandungan antibiotik. Kandungan tersebut mampu mengatasi peradangan saluran pernafasan yang mengakibatkan batuk kering. Caranya, siapkan bubuk kunyit sebanyak 1 sendok makan dan merica setengah sendok teh. Masukkan campuran tersebut pada air mendidih kemudian aduk hingga rata. Minum ramuan tadi selagi hangat sebanyak 2 kali sehari.